Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad mate AJYCP Karbi Anglong District Committee atum chepatir piponsi lapen AJYCP Central Executive Members Jitu Phukan chetongdunsi pini Therepo niphai 14 arni Bokajan methang asai hem athengno along Education Minister Ranoj Pegu lapen SEBA Chairman Ramesh Chandra Jain atum banghini akumlin amephi kekaipon asai kedeng. Labangso asai kedengpon nangkok lake HSLC ketokbom ariso ejang atum kachesik kachedangpon kep asatlang ketokdunbom ahut menmen science question paper kilikdet ajok kedamtang Therepo niphai 13 arni hu chodotsi satlang tokpon longledetlo. Lake non kacharibom Assam government atum kemanreng lapen kangtherlai apotlo pusi Phukan asangho pen pachini. Lasi lason atum aphan ke arpu pen pasu nangji anparta kangsai padopon nangji pusi kehang. Athe lake kecharli a-osomar atum aphan sorkar atum aduk kanghoiponlo. Laso ajok ning kejangji ning kethi chepaklangponsi laso amephi kaipon nangkok puta pachinipon. Laso ahut Education Minister Ranoj Pegu murdabad, SEBA Chairman Ramesh Chandra Jain murdabad pu kesarlang padoponsi sai angdeng pachunponlo. Doctor Ranoj Pegu আৰু অসমৰ ছেবাৰ অধ্যক্ষ ৰমেশ জৈন ডাঙৰীয়া আজি পত্তলিকা দাহ কৰিছোঁ। আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ বোকাজান তথা কাৰ্বি আংলঙত। আৰু আমি আজি আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমেদি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে 365 দিনৰ মূৰত অসম চৰকাৰৰ শিক্ষা বিভাগে এটি শিক্ষা পৰীক্ষা পাতে, যি ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ জীৱনৰ প্ৰথমখন জপনা তেওঁলোকে পাৰ হয়। সেই শিক্ষা ব্যৱস্থাটোত কিয় তেওঁলোকে বিগত দিনসমূহ পৰীক্ষা দিবলৈ আহি পেলাই পৰীক্ষা হলৰ পৰা যে ঘূৰি যাবলগীয়া হ'ল, বিজ্ঞান কাকত অৰ্থাৎ ছায়েন্স পেপাৰখন যে বাতিল কৰিলে আৰু ছায়েন্স পেপাৰখন যে ৰাজহুৱা কাৰণে সামাজিক মাধ্যমত যে দেখিলোঁ যে ওলাই পৰিলে, এইটো চৰকাৰখনৰ অদূৰদক্ষ আৰু চৰকাৰখনৰ ভুলৰ নীতিৰ বাবে হ'বলৈ পালে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.